Bakwethu, vumani ngilamukele kuhlelo lwethu lwamaviki wonke. Buza iBhayibhili uphendule. Olamukela ngomusa wenkosi ngumfundisi uS Ndlovu. Ngihamba labafundisi bami ababili, umfundisi uCK lo OB Mpofu. Ngizathi basamukele labo njalo. Siyabonga mfundisi, salibonani balaleli, siyahlangana njalo kuhlelo lwethu buza iBhayibhili likuphendule. Okhulumayo ngumfundisi uMpofu CK. Salibonani balaleli, sesihlangene njalo kuleli iviki lapho esikholisa khona ndawonye ukufunda ilizwi likaThixo. Sengathi uMoya Oyingcwele angasikhanyisela asiphe ukuzwisisa lamandla okulalela konke esikufundayo. Mfundisi uOB Mpofu, siyabonga. Siyabonga bafundisi, siyabonga balaleli. Ithini phinde inombolo zocingo engiziphinda maviki wonke nxa ufuna ugwalo iGreat Controversy, impikiswano enkulu phakathi kokulunga lokungalungi. Inombolo zocingo ngu-071 844 196, 071 844 196. Vumani singene-ke enzikini sikhangela amabandla ayisikhombisa abafundisi angithi. Ye lapha siqala ngaliphi ibandla? Ibandla laseFesu. Ibandla laseFesu. Singathini ngalo mfundisi OB ibandla laseFesu? Siyabonga. So sikhangela kusambulo ngu-2 ivesi ngu-1 sisiya ku-7. Yikho lapho esigxile khona kuleli iviki. Siyabonga. So ngizafunda laphana ivesi ngelika-1. Ithi yona kungilosi yebandla lase-Efesu loba uthi la ngamazwi akhe lo ophethe izinkanyezi eziyisikhombisa esandleni sakhe sokunene ehamba phakathi kwezinti zezibane zegolide eziyisikhombisa. So lapha kukhulunywa ngebandla lase-Efesu. Sike sathinta iviki elipheleleyo ukuthi amagama lawa aveza isimilo sebandla ngaleso sikhathi. So igama leli lokuthi Efesu kambe lingabe lisitshoni? Litsho ukuthi into efisekayo. Ngesikhiwa kuthiwa something that is desirable. Into efisekayo. Kungenxa yani ke leli bandla livezwa ngaleli gama elokuthi lilibandla elifisekayo, ibandla elihawukelekayo. Ibandla leli yilo ibandla labapostoli ababehambe loJesu. So abapostoli babesaphila ngalesi sikhathi, yibo ababesathungamela ibandla, abancela kuye mathupha, abangazange bazwe ngokuzwa ngendlebe kuphela. Bathe silitshela khona sakubamba ngezandla, sakubona ngamehlo, sakuzwa ngendlebe. Babemlayela uJesu ekhuluma. Yiwo amadoda ayesathungamela ibandla. So kwakulibandla eliphumelelayo kwezakomoya, ibandla elinqobayo, ibandla elalihlambulukile, ibandla elaliqinile kokwakomoya. Yilo ibandla leli, yilo ke ibandla olibala ngalo kakhulu kumsebenzi. Umsebenzi ngu-2, umsebenzi ngu-3, umsebenzi ngu-5, umsebenzi ngu-6, umsebenzi ngu-7. Ibandla elalilamandla likhula ngendlela emangalisayo. Yilo lelo kuthiwa libandla elifisekayo, ibandla lase-Efesu. Ungakubala futhi uzathola ukuthi idolobha leli lase-Efesu ngokokuthengiswa kwezamabhizimusi kwakulidolobha elaliphambili kulamanye. Njengobana sike sathinta iviki eliphelile ukuthi amadoda la nxa babetshumayela abapostoli babefaka amabandla endaweni ezimqoka. So kwakulidolobha elaliphezulu kwezamabhizimusi, idolobha leli okuthiwa lidolobha lase-Efesu. Lalilezakhiwo ezinhle ezimangalisayo. Okunye njalo elidume ngakho yikuthi kwakulethempeli elibizwa kuthiwa lithempeli likaDayana elikhulu elalikhazimula. Kwakulonkulunkulu lapho kuthiwa nguDayana ababemkhonza ngaleso sikhathi, abantu ababengakhonzi uNkulunkulu osezulwini. Ithempeli leli kuthiwa lalingokunye kumbe lingelinye lezinto ezinhle kulazo zonke eziyisikhombisa okuthiwa ngama-7 wonders of the world ngaleso sikhathi. So lidolobho elaliqakathekile kakhulu elalimqoka, yikho lapho esithola khona kukhulunywa ngebandla lase-Efesu, ibandla elifisekayo. Mfundisi, nxa ukhuluma ngebandla elincomekayo lelifisekayo, ngifisa ukuba lilunga lalelo bandla kakhulu. Uthi libandla ongalifisa, nxa ulethuba lokuthi khetha ibandla ungaya ebandleni lase-Efesu. Ebandleni lase-Efesu. Kunjalo si. Kungaba kuyikuthi kulomutsho bani mfundisi singakedluli ukuthi ibandla libe lamadoda njalo belabesifazana abanjalo, sithi khona lokhu esilitshela khona sakubamba ngezandla, sakubona ngawethu amehlo. Kulendonsela bani ngitsho kumalunga ebandla? Kwesinye isikhathi amabandla ngamabandla nje, kodwa kuthola ukuthi. Ungani ungena endlini eqandayo nje yesidumbu. Kunjalo. Kodwa-ke sithini So khona? ukuthi ibandla liphile vele kudinga ukuthi abathungameli babe lenkambo loJesu. Ya, ayi, abathungameli. Ngoba sike sathinta futhi iviki ephele ibandla kaso into esiyipho nguyivumelana emhlabeni lapha saka siyiqaliseni Engani madoda. yi-club. Engani yi-club hayi. Ibandla ukuthi ibandla liqine kumele linamathele emthonjeni womsunguli walo womnikazi. So ukuthi echurch kube labathungameli omama labobaba abanatha emthonjeni abanatha kuye umnikazi kwenza ukuthi ibandla liphile lichise. Kodwa kungaba labathungameli abangaxhumananga lomnikazi ibandla liyaqanda, kungabi indawo efisekayo ukuba kiyo. Enxa sizaphenduka mfundisi othi ngiye ku-CK kunengi kade ngifisa ukuthi ngikubuze ngizabuyela kikho. Kunjalo. Mfundisi CK akusitshele ngenkanyezi eziyisikhombisa lezi lezinti zezibane sike sakhuluma ngazo kulelani iviki. Siyabonga, sizafunda njalo isambulo incwadi yesibili ivesi ngelakuqala. Usambulo ngu2 ivesi ngelika 1 ithona ke kuso isithunywa sebandla elise-Efeso loba uthi nanku akutshoyo lo ophethe inkanyezi eziyisikhombisa esandleni sakhe sokunene ohamba phakathi kwezinti zezibane zegolide eziyisikhombisa. So sinanzelela lapha ukuthi sike sakuthinta ukuthi inkanyezi zitsho ubuthungameli labathungameli. So nxa kuvezwa kuthiwa uphethe inkanyezi eziyisikhombisa kutsho ukuthi ubuthungameli bonke buse bulawulwa nguye. Ibandla leli lanxa sesizwile ke ekuqaliseni ukuthi kwakulibandla elalincomekayo kangaka umuntu efisa ukuthi angaba phakathi kwalo, abathungameli balo babevele belandela okufunwa nguJesu. So ayisobandla nxa sikhuluma ngezinkanyezi lezi ukubana ke sezandleni zakhe kutsho ukuthi ngezake lintule, ngezake lilahleke, ngezake liqonde iganga, ngoba yena ukhona ukuliqondisa lokulilawula. Siyabonga mfundi. Then ke ubusunanzelela ke khonaphana ukuthi izibane lezi izinti leziyana sikuthintile futhi ukuthi izinti zimele amabandla. Ngibona mfundisi kangeke usiqedele amandla ukuphinda ukuthi kungumfanekiso omuhle ukwazi ukuthi uJesu uyahamba hamba phakathi kwebandla lakhe. Ngibona khona kuqakathekile ukuthi thina esikhulumayo labalaleli sikuzwisise ukuthi nxa sisebandleni siziphatha njani. Kunjalo mfundisi. UJesu ukhona. Bakhona abanye abathi nxa ekhona phana uyabezidlela nje i-chewing gum, omunye nje uzibhalela u4, omunye ubhala u6, omunye ubhala u7. Angakakwenzi phambi kwamakhosi omhlaba. Kodwa lapha sifunda ukuthi uJesu uyahamba hamba phakathi kwebandla lakhe. Singakugcizelela njani khonokho? Lokhu sikugcizelela ngalindlela mfundisi ukuthi ubukhona bukaJesu ngasiyabunanzelela vele indlela ebesizaziphatha ngayo sisebandleni la ngendlela ebesiyaphatha ngayo amalunga ebandla, ngoba umnikazi yena ekhangelele ukuthi kumele sibaphathe kuhle. Vele ngangakula nto ephambanisekayo, njengoba ke sike sathinta laphana ukuthi umnikazi wezifuyo nxa ekhangela izifuyo kumbe sezingena esibayeni uyabe efuna ukubona ukuthi kazilamkhaza yini, kayikho yini elimeleyo. But abafana ngale egangeni bangenza santando, kodwa ke bayabe bekwazi ukuthi nxa sebesiyafika esibayeni umnikazi wezinkomo ufuna ukubona inkomo zakhe zimsulwa, ziphelele, zingelamkhaza, zingelani. So ukuba khona kukaJesu kumele kusenze sinanzelele ukuqakatheka kokuphatha ibandla lokuziphatha nxa sisebandleni. Siyabonga mfundisi, khonokho kuyaphinda ukuthi libandla lakhe. Ngikhumbula omunye la mfundisi oBhi lapho omunye wathi sezondile, wathi sethatha utshani bakhe wayefulele wafaka ithungo wathi sengisiphuna utshani bami sengihamba. Kunjalo mfundisi wami. Ngibona ngazathi umuntu lo uyabe engazwisisi ukuthi ibandla ngelikabani. Kunjalo. Khonokho ukuthi ibandla ngelikabani. Engxenye sizagcila kusisiya phambili. Khonapho ngingafisa futhi ngigcizelele lokho. Kule nsuku zathola kulabanye abantu abacabanga ukuthi ibandla seliwile. Abacabanga ukuthi hayi ichurch ayisekho, ichurch isiwile. Kodwa lapha incwadi kaSambulo ithi ichurch ayiwi. Ayisoziwe. uSathane angazahlasele njani? Ibandla alingeke linga umuntu. Hayi khona ibandla. Hayi khona ibandla. Ibandla likaNkulunkulu liyangena ezweni lesithembiso. Amen. Ngoba uJesu nguyumtshayeli wesikepe. isikepe sakhona. Asiyikutshona ngaze kubuya amagagasi anganani. Lesi sikepe kasitshoni ngoba ubuthungameli busezandleni zikaJesu, ngoba uJesu uyahamba hamba phezu kwebandla. So ngikhuthaza ukuthi singabi semsebenzini wokuchothoza ibandla, singabi semsebenzini wokweyisa ibandla, ngoba ukuchothoza ibandla ukuchothoza umnikazi webandla uJesu. Njalo leli bandla singalesabeli ukuthi hayi ngibandla seliwile. Usufuna ukubamba njengomtshokotsholwane wesivumelwano. Kunjalo. Uthi uzakuwa. Kunjalo. So, uzalimala wena. Kulimala umuntu. Uzalimala wena. Kunjalo. Akutsho mfundisi ukuthi sekele singakhuzi ububi. Kunjalo. Kodwa utsho ukuthi kasazi ukuthi umnikazi walo ngubani. Nguyolilawulayo. Nguyolilawulayo. Ngisikhulumela ikakhulu kulabantu abayenza umsebenzi wokuthi bethi ibandla seliwile. Ibandla seliwile. Ibandla kaliwi. Kungawu umuntu kodwa ibandla kaliwi. Yikho ke uNkulunkulu esibizile, ebiza abathungameli abasezandleni zakhe lapha. Wakhuluma futhi ukuthi nxa kulobubi obukhona ebandleni bulungiswa njani. Konke kubhalwe phansi eBhayibhilini. Kodwa singagxili emcabangweni ukuthi sithi akusela church, ibandla seliwile. Ibandla kaliwi. uJesu uyalichayela lize liyefika lapho kumele liye khona. Incwadi kaSambulo ngobona lapho emnandi khona, kumele sidluleni lapho. Engxenye kungena khona mfundisi. Abantu umuntu angaphambanisa ebandleni. Njengoba ke sitsho uMpofu lapha. Abantu basuka bacotoza ibandla. Bekhohlwa ukuthi umuntu laye uyingxenye yebandla elisesandleni sika kasilo lakhe. Kayisilo lakhe. Labafundisi sobanikazi. Labafundisi asobanikazi bebandla. Asobanikazi bebandla. Ibandla ngelikaJesu. Bonani khona nxa singakubethe isiphiwo sabo singene phansi siyabe senze kahle kakhulu. Asidluleni khonapho bazalwane, sikhangele indaba yokuthi kuyini uJesu alincomela khona leli bandla laseEfesu. Kukhona alincomela khona kumbe linconywa ngakho. Siyabonga. Engxenye ngikhumbula lapho ukuthi engxenye singakuphonga ukukhumbuza abalaleli laba abataditshayo ukuthi ungananzelela indlela amabandla la ayisikhombisa abhalelwa ngayo incwadi. Incwadi yakhona ilezigaba zakhona. Kuqakathekile ukuthi engxenye sikuthinte lokho. Okwakuqala kuqala ngegama lebandla lokuthi igama leli lingabe liqakatheke ngani. Kwakuqala kuthiwa libizo, the name and the significance. Okwesibili kuyabuya okubizwa kuthiwa yi-commendation, okuncomekayo kuleli bandla. Then bese kusiza okubizwa kuthiwa yi-setting, ukuthi vele indawo yakhona yayinjani. So uJesu nxa ebhala ubhala esebenzisa khona okwakusenzakala kulelo bandla. Then bese kusiza okuthiwa yi-reproof, ukukhuzwa. uNkulunkulu kuyini ayekusola kuleli bandla. Then bese kusiza okubizwa kuthiwa yi-counsel. Njengoba sibandla leselisoliwe, uJesu ulicebisani kumele lenzeni. Then bese kuphetha ngesithembiso, i-promise, ukuthi uNkulunkulu ibandla leli lithembisani nxa lingathembeka. So nxa uzibala lezo ncwadi yiyo iphetheni yakhona. Iphetheni yakhona kuyalandelana ngaleyo ndlela. Futhi siyabonga ukuthi wenze kube sobala. Ake sikhangeleke ukuthi linconywa ngani leli bandla laseEfesu leli. Siyabonga. Usambulo ngu2 lapha, ivesi ngu2 lo 3. Ithi yona ngiyayazi imisebenzi yakho. Lokukhuthala kwakho usebenza nzima kanye lokubekezela kwakho. Ngiyakwazi ukuthi awungeke ubabekezelele abantu abaxhwalileyo, lokuthi ubahlolile labo abathi bangabapostoli kodwa bona bengayisibo, njalo wabafumana belamanga. Ubekezele waqinisela ebunzimeni ngenxa yebizo lami, kawuzange udinwe. Kuqakathekile ukuthi sikunanzelele khona lokhu ukuthi uJesu kasoli kuphela. Khonokho lathi kuyasifundisa, kafiki kuphela esoli sithi libabi. Hayi, uyakhangela okuhle. Uyakhangela okuhle lapho kumele abuke khona, wenze njani? Uyabuka. So ibandla leli uyalibuka lapha, uthi yena ngiyazazi izenzo zakho lokuthi usebenza gadalala, usebenza nzima. Ibandla leli njengoba sitshilo ngamadoda ayedabula amagusu ngenxa yevangeli. Sikhuluma ngabapostoli lapho, amadoda njengabo Paul, Petro, amadoda adabula amagusu bequma ulwandle, bengena amaganga, besiba sesingozini, becrossana lezinyamazana emagangeni. So uthi yena wena usebenza gadalala, usebenza gadalala. So uNkulunkulu uyakunanzelela ukukhuthala kwebandla. Mina mfundisi ngithabele ukukhuthala, ngiyaxolisa ukuthi ngikubambe. Kunjalo. Ukuthi ibandla lelivili umlimi kalifuni. Ibandla lelivili uthi kulamabandla angamavila. Leli bandla liyasebenza. Ibandla liyasebenza. uNkulunkulu uyakunanzelela khonokho. Abe sesithi yena futhi lihlolile abantu abazithi bangabapostoli kodwa bengayisibo, libahlolile ngombhalo labafumana ukuthi kayisibo bapostoli bani beqiniso. Libandla futhi lalibala iBhayibhili bemeqinisweni, Beme eqinisweni, behlola, babengaphongulandela, babehlola ngeBhayibhili. So kuqakathekile ukuthi sibe libandla elihlolileyo. Kuthiwa lalibekezela ebunzimeni, alizange lidinwe. Kube sokukhulunywa kuvesi ngu-6 ukuthi lizonda izenzo zamaNikolatewu, lami engizizondayo. Okunye futhi uNkulunkulu akubukayo, kulabantu okuthiwa ngama-Nicolatians, laba kuthiwa ngama-Nikolatewu. Laba ngabantu ababefundisa imfundiso yamanga, futhi babetshela abantu bethi okufunekalayo ukuthi ukhethe uJesu kuphela. Ungakhetha uJesu, ukuthi uyenzani ngomzimba wakho, kumbe uyafeba kumbe udlani, akulamsebenzi, as long as wena ukhethe ini? UJesu. So babechumayela inkolo yomusa ochiphileyo, okuthiwa yi-cheap grace, ukuthi izenzo zakho kazilandaba as long as uloJesu. So kuthiwa ibandla leli lalibazonda abantu labo, libakhuza ukuthi hayi, izenzo zenu lezi asizithandi, ayisizo. Umbhalo uthi yena ukukholwa ongela msebenzi kunjani? Kufile. Ufile. So yikho uNkulunkulu esithi ibandla leli uyalithanda, uyalincoma, ngoba lalihlola abantu ngemibhalo, lizonda izenzo zamaNikolatewu. Mfundisi, ingakabuyeli ku-CK, ngibonani kuqakathekile ukuthi abalaleli lapha lathi sincedisane nini. Khathesi indaba kulabantu amabandla kungabali, ngoba kulabantu nje uyasukuma khuluma into engekho ndawo, abantu bamlandela, abantu bathi amen, bamtshayela izandla, kodwa umuntu yakhe yathi ivele ivela ngaka, ayikho lebhayibhilini. Uphonga uyakhela emoyeni. Kwenziwa yini ukuthi sibe labantu lamabandla abuthakathaka kanjalo, angenelisi ukwehlukanisa ukuthi ha-a, lapho mzalwane usulahleka, la sungenisa ibandla ihlahla? Umuntu uyangenisa ibandla ihlahla kulabantu behlezi bekhangele, bekhangele elingena ihlahla ibandla. Esingakutsho lapha yikuthi umuntu sesikhuluma ngokwabantu, ukuthi umuntu azaqine kumele adle ukudla okweneleyo. Umuntu angayela ukudla uyaba buthakathaka, acine wela phansi. So ibandla lakulezi nsuku uhlupho lwalo yikuthi alikhuthalanga ekubaleni. Lapha kuthiwa lahlola abantu ababuya bezithi bangabapostoli. Ukubahlola kwangikhona kungayisiko ukuthi babephonga ugoqa izandla, babe besithi umbhalo uthi, iBhayibhili endaweni nje lithi, kodwa wona lapho uthi, okutsho lokhu kubhalwe ngapha, sikubone eBhayibhilini. So babehlola ngombhalo. So ukuthi sihlole senelisa ukuthi ibandla lihlale lisesiporweni, kufanele sibe libandla elinatha embhalweni, sidle umbhalo sisuthe. Yikho ukuthi senelisa ukuhlola, sibone ukuthi okuliqiniso yikuphi. Ah, mfundisi, wathi ngizidlule ngoba bese ngicabanga ukuthi libandla leli ambazi. Ibandla elingadli ukudla Ambazi. Mfundisi CK, ake sikhangele indaba yokuthi basolwa ngani. Siyabonga, mfundisi. Ngingakafiki khona phana ku-CK, wathani ngithi ukwaqamba enye into yade ndizayikhuluma ngayo. Kuloo ndoda wayengumthungameli, kuthiwa ngumanager. Wathi nxa uncedisa umuntu ongumthungameli, uyathi plus minus plus. Into ade uyikhuluma leyana, ukuthi uqala umnike, kuthiwa i-commendation, tsho njalo. Commendation, yebo. So ubuye u-minus phakathi, uqine ngo-plus. Ye, mfundisi. Alright. Yes, sesikhangele u-minus. Nangu minus wakhona la. Sifunde encwadini kaSambulo ngu-2, ivesi ngelika-4. Ithi yona-ke, kodwa ngilalokhu ngawe, ukuthi udelelile uthando lwakho lwakuqala. Udelile. Udelile, sorry, udelile uthando lwakho lwakuqala. Eyami ithi luyekile. Uluyekile uthando lwakho lwakuqala. So ke sinanzelela ukuthi ibandla leli lase-Efesus, njengobana-ke sesithintele umpofu laphana, lilezinto eziningi ezinhle elazenzayo, kodwa-ke ngokuqhubekela kwesikhathi ibandla leli lacina selibonakala lingasakwenzi, lingasaphili ngendlela elaliphila ngayo ekuqaliseni. Into yakuqala, lapho ababetshengisa khona uthando lwabo, babevele besebenza. Ungafunda incwadi yemsebenzi, isahluko sesibili, umpostoli uPetro mzwana wePentecost wachumayela, kwabhabhathizwa abantu abangu-3000 abangezelelwayo. Inkulungwane ezintathu. Inkulungwane ezintathu. So ke ungananzelela ke uzabona ukuthi ibandla kusukisela khona phana kusahluko sesibili semsebenzi usiya kusahluko sesithathu, sesine, sesihlanu, ibandla lalilokho likhula, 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 likhula ngamandla, kuze kuthi nxa sefika phambili baze bathi labaprista labo bakholwa. Kusitsho ukuthi babekhona laba babesiba ngabaprista kodwa bengela kukholwa, kodwa ngenxa yokuthi laba babeyeme elizwini likaNkulunkulu, labaprista labo bagcina bengena ngaphi? Endleleni yokukholwa. So yilo uthando lolu ibandla leli elaselilahlekelwe ngalo. Uzakhangela futhi ukuthi ibandla lona lana babethandana, besabelana. Yikho sifunda indaba ka-Ananiya loSafira sebethengisile impahla yabo laphana, babefisa labo ukuthi bayencedisa laba abaswelayo, but bona babuya bagodla okunjani okunye. Yikho sibona futhi ukukhethwa kwamadikoni akuqala. Amadikoni wona lawana akuqala ekhethwa kuleli bandla ayekhethelwa ukwenzela ukuthi abafelokazi besiGreki. Labafelokazi besiJuda, okwasokungani abanye bayanakakelwa, abanye kabanakakelwa, ukwenzela ukuthi bonke banakakelwe ngendlela enjani? Efananayo. Kodwa-ke abafundi basebesithi, thina ngezake senze umsebenzi wamatafula, thina owethu umsebenzi sizakuyama ekufundiseni ini? Ilizwi. So kwakulibandla elalikhuthele kakhulu emsebenzini, kodwa-ke sokusiya ngale emaphethelweni la seliyekethile. Kwasekutheni, mfundisi? Enxa yikho kungasinceda ukuthi wenze ukuthi amabandla alalele lapho abangayifiki khonapho. Siyabonga, siyabonga. Antsho umfundisi uMpofu ke wakhuluma ngamaNicolaitan lawana ababechumayela imfundiso yokusindiswa ngomusa olula. Ikanti leli elakuqala beqalisa lapha babevele bekhola ukuthi umthetho kaNkulunkulu kumele ugcinwe. So ekuqaliseni babemelana labo, kodwa ngokuya kwesikhathi base bebavumela. So uJesu lapha abe sesithi, ngilisola ngalo ngakhona lokho ukubana ke selidelile uthando lwenu, lokutshumayela babekwenza futhi babengasanjani futhi base beyekethisa, bengasatshumayeli. Siyabonga, mfundisi OB, khonapho enxa Bengingathi mina sikhumbule ukuthi, balaleli, into le izakithi lathi. Ezikhathini eziningi abantu nxa siqala ukukholwa silomfutho omunye omangalisayo. Kakhulu, kakhulu. Uyathola umuntu emthandazweni yaphakathi. Ungayikhatshana, mfundisi, abasemakhaya umbhabhathizo uyabukhatshana. Kunjalo. Bawuhambela. Lematshetshi abanye bahamba imango. Kunjalo, ngenyawo. Ehamba ngenyawo esiyakhonza, phinda phenduka. Kunjalo. Kodwa ngokuya kwesikhathi qina sokusiba lesidina. Umuntu sesephonga ukuyekethisa, sesiphatha into buchapha, kuyekeyeke. So lapha siyakhuthaza ukuthi buyela lapho wawukhona, usamthanda uJesu wakho, usaselovalo ngokuthi madoda ngingaphuza itshetshi, ngaphuza itshetshi, uvalo nalo luyana, buyela kulo, lungalahleki. So kuqakathekile khona lokhu ukuthi sikunanzelele. Okunye futhi okuvezayo ukuthi ibandla liyamthanda uJesu yikufinyelela abanye abantu abangakafiki ekukhanyeni kwevangeli. Ungabona ibandla lingathi liyaqhulaqhula kukhonokho, kutsho ukuthi abantu abalapha bathi bona uJesu bayamthanda, kodwa izenzo zabo ziyamphika. So ibandla leli uJesu lalimthanda ngoba lalisiyadinga abanye, lithi thina esesikuthole uJesu ngapha ngeke sithule silincitshe. Lalifinyelela abantu. Ngokunye lokho okuyisibonakaliso esikhulu esokuthi ibandla leli lokhe lisayenza imisebenzi yalo yakuqala lapho lisathanda uJesu. Mfundisi, sinceda ukuthi kungeke kwenzakala ukuthi kwase kufa abathungameli abadala yini? Siyabonga. So yikho kanye ibandla leli, abapostoli labana ababebona uJesu mathupha, iningi labo basebefile ngalesi sikhathi. Kubuya abatsha. Kwasokubuya abatsha, antu uyayibona indaba. So labana abatsha bengela nkambo eqinileyo, baqalisa ukuyekeyekethisa izinto, ibandla laxega, ibandla lalahlekelwa luthando lwakuqala. Lapha futhi siyafunda okunye. Kwesinye isikhathi emabandleni amaningi kuyaswelakala ukuqhubelana kuhle isigodo. Kwesinye isikhathi abadala labana bayazama ukuthi baqhubele isigodo laba ulutsha, ulutsha luthi hayi, lina likwazi okwakudala. Kugcine kulahleka khona phana ulutsha, ngoba izinto amaqiniso eBhayibheli kawaguquki. Amaqiniso eBhayibheli kawaguquki. Kungatshiyana nje indlela zokwenza ukuthi siyenza njani, kodwa iqiniso leBhayibheli kaliguquki laloba, ngoba iBhayibhili alibhalwanga khathesi. So kuqakathekile ukuthi sinanzelele ukuthi ubuthungameli obukhona, ngoba abadala nxa belokhe abadala ngokukhula lokhe besedlula kulumhlaba, sikuhle ukuthi bachiyele isigodo laba abatsha, lolutsha lalo lukhuthale ukufunda ebadaleni, ukuze iqiniso likaNkulunkulu lingasali liswela indawo yokwakhela nxa abadala bengasekho. Siyabonga. Hayi, yekela sidlule leyo. Sikhangele ukuthi khonapho nguwe ositshela ukuthi kuyini abakucetshiswayo ukuthi bakwenze. Siyabonga. Nguvesi ngu-5. UJesu uyalicebisa ibandla ukuthi khumbula lapho owekhona, uphenduke, wenze izinto owawuzenza kuqala. Uma ungaphenduki, ngizakuza kuwe, ngisuse uluthi lwakho lwesibane endaweni yalo. So uJesu uthi, Efesu, khumbula lapho owekhona, ube subuyela wenze imisebenzi yakho yakuqala usamthanda uJesu. Ungakabuye, ungakadluli khonapho, mfundisi, abatshadileyo abasizwa abafundisi CK lo OB lapha bayakwazi ukuthi even abasesitshadile kuya-applya lokho kuyinto kakhulu. Ukuthi nxa selihlezi lonke ngani kuyabe lokho kuyaphola nje. Akusancengwana njengakudala. Kodwa ususayinile isithupha, umuntu abasesayinile isithupha. Sebhoreni akusancengwana. Ya. Kodwa kuthiwa buyela lapho. Buyela ethandweni lwakho liseselijaha lentombi. Ntombi, yikho engikukhumbulayo lokho. Eh, lisabhalelana izincwadi kusesemnandi, buyela khona ngale. Ngitsho lasesiKrestwini. UJesu wakho usamthanda, buyela khona ngale. Usakusebenza gadala ngokusebenzela Wayemfundisa uJesu. Umuntu uyabe ekwazi yini ukuthi wele ngaphi? Kuthiwa kuthweni uthi ubalile lapho, kuthiwa khumbula lapho Khumbula lapho owe khona. owe khona. Umuntu uyakwazi engxamunye kawathi uwe ngaphi. Kudingeka-ke ukuthi umuntu munye ngamunye azihlole ngokuthandaza ngabe futhi. Ngiwe ngaphi? Ukuthi kathi mina vele uhambo lwami lokukhulwa ngiqalisa vele ngangisenza njani, ngeke ngikhangele izinto engangithanda ukuzenza, ngangithanda ukukhuleka, ngangithanda ukubala iBhayibhili, ngangithanda ukuyavangela, ukuwitnessa, ukufinyelela abanye abantu, ngangiphangise echechi, ngangithanda ukuphatheka ezifundweni, ngangibala ipamphlet, ngangibala amabhuku, Asakwenzi. Konke lokhu angisakwenzi. IBhayibhili ithi buyela lapho ngoba ungayekela ukwenza njalo, uthi yena ngiyakuthathela, ngiyasusa isibane sakho, ngiyakuthi ukukhanya khona ngangikunike khona ngizakuthathela, ngoba usakusebenzisi phela. Eish, manje lapho uyawusunjani lapho? Kungasuswa lokho. Kungasusa ukukhanya, uyasala usungasela themba. Sokusedlula lapho wakhona kuqala. Kunjalo. Mfundisi CK, nxa sisephetheni kulesithembiso. Siyabonga, Verse 7. Yes. Kulesithembiso. Sizafunda lapha kuvesi ngu-7 encwadini kaSambulo, isahluko sesibili. Kodwa imnandi indaba le ma. Kakhulu. Kakhulu. Imnandi. Ithi yona ke, lo olendlebe kezwe lokho akutshoyo umoya emabandleni. Isithembiso ke nansi: onqobayo ngizakumnika ukuba adle okwesihlahla sokuphila esiseparadise kaNkulunkulu. Lapha ke isithembiso lesi sisibuyisela ezifundweni esizikhulume emuva, ukubana ke uNkulunkulu kusambulo lapha uveza uJesu lecebo likaJesu ngomuntu. Umuntu edaliwe ke, uNkulunkulu wambeka ensimini yase-Eden ukubana ke aphile unokunaphakade. Kodwa ke ngenxa yokuthi umuntu wona, uNkulunkulu wavala ithuba lokubana ke umuntu ayekudla isihlahla sani sokuphila. Kodwa ke lapha ke isithembiso esilethwa kuleli bandla lase-Efesus, ibandla lakuqala, yikuthi singabambelela silandele imfundiso, isihlahla lesi esokuphila esavalele ukubana ke ukhokho wethu Adam lo-Eva basidle, sizaba lethuba lokuyasidla futhi ngaphi? Ekhaya likababa eparadiso. Mfundisi, mina ngicabanga ukuthi engxenye usincedise ibala kimi, angazi kubalaleli lakwabanye, elithi onqobayo. Lingitshela ukuthi kusepini. Kunjalo. Lingitshela ukuthi kawufaki izandla ezikhwameni. Lingitshela ukuthi Kulobunzima. Kulobunzima. Ukuze unqobe. Uyaphikelela. Lingitshela ukuthi ungehluleka. Kulokuchikachika futhi. Yikho engikutshoyo ukuthi ngifisa ukuthi kuphume khona lokho ngakuthiwa onqobayo. Kuthi kukhona ozakwehluleka ukunqoba. Kodwa uyabe eqalisile la ukugijima. Kodwa anganqobi. Ikakhulu singabuyela kuleli bandla leli. Angisho yabona ukuthi laqalisa kuhle. Kodwa ke kwavela imfundiso zamanga. Kwavela ubuthakathaka. Kwavela ubuvila. So ke nxa isisiyacina ke ibisisithi onqoba izinto zonke lezo zokulahlekelwa ngothando lwakuqala. Onqoba izinto lezi zokulandela imfundiso ezingayisizo. Oqhubekela phambili ekhuthele ngokulandela imfundiso kaNkulunkulu, onjalo uzaba lethuba lokwenza njani? Lokudla isihlahla sokuphila eseparadiso likababa. So ukunqoba sinqoba izinto eziningi ezibuya zisibisele emuva, sikhohlwe ukuthi thina siya ngaphi, sivela ngaphi. Siyabonga. Balaleli, ngibona abafundisi basishiya esiqongweni ukuthi nasi isithembiso sokunqoba. Futhi bathi uJesu ngiyohamba hambayo. Kunjalo. Njalo ukuthi wehluleke vele akuvumi. Onqobayo uzakudla isihlahla sokuphila. Kakube ngumthandazo wakho, khumbula lapho wekhona, uvuke, ubuyele njalo uqhubekele phambili. Onqobayo uzakudla isihlahla sokuphila. Kasidibane njalo kuvikela izayo, sikhangela incwadi kaSambulo. Inkosi lomsibelani, inkosi lomsilibusise. Siyabonga.